nibaza ko icadukuragira umunsi bari abantu mbona ngaha bafashwe hanyuma bakarekurwa murabibonera ngaha bameze neza bona ko ata muntu yigeza kubita hanyuma cyo kwazuvugana ko mu rwego rujejwe iperereza hari abantu boba bakubitirwayo twebwe mu bisanzwe turajayo kenshi nejo niyo twari turi nayo niyo twana nuvuga yuko urashobora gusanga ari nk'umuntu umwe usanga bariye nk'ugwara cyangwa ugasanga ari nk'ujya akimufata aramukubise naho ari nk'umwe cyo tuva igihe dusanze hari nk'umuntu yoba yari igwara usanga ico twamatona kenshi sabantu baba bakubita umupesha gusanga ari nk'umuntu akimufata ugasanga aramuriye nk'ugwara cyangwa n'abakanigana mugo twe ico dukora kenshi dusanze ikintu bene ico dusanze ikintu bene ico cyo tuvugana n'inzego zibijeje kugira ngo uwo muntu aba yakoze nk'iryo kosa ahantu naco tuma kenshi abo mu iperereza turavugana nabo nashaka turanabahamagara ngaha tukavugana tukaraba no mu misezi twarahamagaye ujejwe iby'amateko mu iperereza kugira ngo tuvugane tuganire muri ibi bihe kugira ngo ntagire umuntu ahari hose ashobora guhohoterwa naho yoba yafashwe ariko ari ahantu barafatwa n'inzego z'umutekano hanyuma mu nyuma bakatora ibiziga ivyo biramaze kuboneka ibyo nibaza yuko bisaba amatohoza muragira nta biharuro mufise nibaza yuko kuyinga riheze twarashikirije itangazo tubaza yuko rero tuyo muri Senidahashi ntituvuga ati uwanyurujwe yanyurujwe na naka atamatohoza araba igihe inzego z'ubutungane ziba ziko zirakora natwe turakora mugabo twebwe inkuru tuba dufise ntidushobora guca tuyishira hejuru twebwe inkuru tuba dufise turatohoza mugabo igikorwa hanini n'inzego za leta igihe rero inzego za leta zibijeje ziko zirakora amatohoza twebwe nako turakora amatohoza tukafasha kugira ngo amatohoza nyaruke kuko musanzwe twebwe turakora amatohoza mugabo hanini abajejwe ibyo gutohoza abantu banyurujwe abantu bakorewe icaha murabizi n'ubushikiza amazi nico gikorwa bujeje twebwe ntushobora kwinjira mu gikorwa kizindi nzego yewe mvugishije ukuri twamayo ndababwije ukuri nta muntu turabona mwino misi mwiperereza aba yatu